Tanaw siya sa katong mga previous istorya ni Duterte, guys. Oh, guys. if we cannot stop corruption, this government, no, nay, maybe our country will never, never, never develop. Maski ibigay mo sa isang tao, Ha, paminawa niya sa tadigong ha. Dili jud ma-develop ang country ko nang namumuno. Kurakot. Dalag malitang-litang bag mga bisit. after me, Ito malitang bag, malitang ilang kwarta. Malitang bag kwarta di ay. that if we cannot stop corruption, kawawa talaga. Kawawa yung Pilipinas. Unsa naman ang Pilipinas, Marcos? Lahi ra jud kas Duterte sa una. Bisa kung saon. Duterte legacy, pinaka the best. If we do not have peace and order, that if we cannot stop corruption,